Shit. Pega. Pega com malezinho, tu pega.
Ito mo dito. Isang camera to eh. Ilaw ni mo dyan. Hindi ba yung isip ba? Wala, sarap. Nel competition we play. Mama, uthi mkhulu ucela uthi nikhuphukeni ilo Shell garage. Yeah mama. Yebo mama, ngibona imisikhola skisi. Abobajele babehlisa bele kunyemathende babobonile. Hello, hello, babe. Yeah. Yabona yena uyakhanya manje hey. Nanka. Uya. Kama mfana ngibone kayiwani. Lucas Bobe bathi oh bokhona uvela kwamtshela Tama. Hey, kwamtshela kuhlala Lucas. Hey. Kuthi hayi my boy. Mina akuthatha ushiki lakini. Ngende ke basipina le, singabesuka le hello lapha complex. Besibizi lapha. Qedela enye.
Sidlule khona lapha. Wena awuzange ucaba ukuthi hayi khetha lami ngenzeka la. Ngicabangile ukuthi umkhulu ngenzeka abe khona. Nangithi ushikote indoda manje. Umkhulu phela uthi uyale elona. eNazareth. Kanti yo ndoda nakuthi sinelona. Una petrol na wathi kanti nami singakabe nemali. Wathi hayi. Wathi hayi. Endoda nakuthi isindaba epetrol besiyohamba. Ngoba nalabo bantwana baselona basesontweni. Bayakhona lini apho. Uthi nakuthi unepetrol ngathi nathi zile le. Hello babe. Babe luya. Bo. Iwe, mstwela masimo. Kainwe balo komuntu. Sopa we. Ai, dá pra ir. Abre vai. Singafika kanye kanye nami. Omkhulu bashela bhutlaki into emoto kufuna ithengise nesibhoko njani. Iwile namuhla. Utshelo umdala. Mara dala usolo umvala valela. Buka sewuxhome naye imoto.
yakungena ku-right yofika wenze into lezi ezifunekayo le. La kwenza khona imali ke la ala bayishaya imali. Ufihle bani